Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. E parmi bann dernie kiksoz, bann dernie lalwa, bann dernie regleman ki atas avek azan limem, ser frer, avan ki nou vinn avek le muazzin, vedir li personelman karakteristik ki li bizin ena, se ki kan nou get hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "O Bilal, debout e donn azan. O Bilal, debout e donn azan." De la, bann savan finn amene ki li fortman rekomande ki laksion de azan li donn an deboutan. Laksion de azan li donn an deboutan, fot de pena personn ki kapav donn azan, ena zis enn personn ki pou bizin asize a se moman la. Parey kouma imamat, parey kouma fer imam, enn imam bizin debout. Me selman, si imam la mem malad, li bizin asize. Definitivman, nou pou rod enn lot avan. Me fot pena personn, imam mem bizin debout. An dot mo, li pou bizin fer li asize a se moman la ki li fer. Donk sa pou montre nou, ser frer, ki laksion de imam, li debout. Parey koumsa mem, laksion de donn azan. An mem tan, se wazou. Se wazou. Kone parfwa arive kot kapav gagn tar. Enn exanp, asar 4h15, vedir 4h15 azan done, mo fer vit mem, mo pe vini, mo mem bizin donn azan zordi, inn ariv 4h16, e mo pena wazou. To pa al donn azan, answit al fer wazou. To pa pou kapav gagn tar de fwa. To'nn fini gagn tar mem, fer wazou la selman. Fer wazou la, to retard azan la, me to pa debout san wazou. E trwaziem, ser frer, trwaziem, mo amenn li par Athar Ibn Umar radiyallahu anhu, kot Yahya dir nou, raporte dan Musannaf Abdul Razzaq, vedir enn de bann liv ki raport parol de bann sahaba, li bon nou konn ladiferans, kan nou dir Sahih Bukhari, Sahih Muslim, kan nou dir Sunan Abu Daoud, Sunan Tirmidhi, Sunan An-Nasai, Sunan Ibn Majah, tousala se parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Me kan nou dir Musannaf, kan nou dir Musannaf, nou pe retourn a konpilasion de parol de bann sahaba. Nou retourn avek konpilasion de bann parol de bann sahaba. Donk, nou gagn Koran, parol Allah, nou gagn hadith, parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, answit nou gagn bann athar, se parol de bann sahaba. Enn parmi bann liv ladan se Musannaf Abdul Razzaq, e ou gagn ankor dan sa fason la, li dir ki Yahya, enn tabi'in, enn fwa li trouv Ibn Umar radiyallahu anhu pe fer Safa Marwa. Li dan Umra, li trouv enn personn apros li, li ena enn long labarb. Vedir kan pe dir li ena enn long labarb, pe rod montre par lord Allah, enn dimoun ki fer zefor pou pratik so din. Li dir li koste avek Ibn Umar, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, garson de Umar radiyallahu anhu, li dir li, "O Abdallah, o Abdallah, sertennman mo kontan twa lakoz Allah." Nou aret la mem. E sa se lafason ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn bann sahaba. Kan enn fwa enn sahaba pe dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulallah, mo kontan intel." Li dir, "To'nn deza dir li?" Li dir li, "Non." Li dir li, "Ale, al dir li. Ale, al dir li. Atansion ki fini ariv zot kiksoz, zame li pou konn sa, li pou konn sa santiman ki to ena la." Li fini dir li, "Ya Abdallah, sertennman mo kontan twa." Ser frer, get enn sahaba kouma Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Se pou sa ki, kan nou dir din bizin vinn nou priyorite, vedir tou kiksoz pas segonder. Pran li lor nou pasion, pran li lor nou misie, nou madam, nou zanfan, Tou vinn segonder. Fode pa nou get li par lemosion. Ibn Umar radiyallahu anhu, dan tou sahaba ki ena, limem inn pratik pli boukou sunna. Dan tou sahaba di Profet sallallahu alayhi wa sallam, limem inn pratik pli boukou sunna. Parski li ti ankor tou peti, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ankor la, li'nn kontigne, li aprann bann hadith, li met tou an pratik, ziska ki limem vinn sahaba ki met pli boukou sunna an pratik. Li get dimoun la, li dir li koumsa, "E mwa, mo deteste twa lakoz Allah. E mwa, mo deteste twa lakoz Allah." Zot tou gagn sok. Enn sahaba ki pe koze. Deziem, li dan Oumra, parski li lor Safa Marwa. Trwaziem, anver enn dimoun ki'nn exprim lamour pou li. An retour, enn bon kiksoz. Li dir, "Non, mo deteste twa lakoz Allah." Tou trankil. Ziska kan li'nn termine, bann apros li, dir li, "O Ibn Umar, kifer to'nn dir li sa?" Tann so repons ki ete. Li dir, "Kar sertennman dan so landrwa, li sante kan li donn azan e li pran kas kan li donn azan." Get sa de aksion. Li sante kan li donn azan. Sante, se pa neseserman ou dir, non. Parski azan nou donn avek tartil, oubien pronons li, ou ris enn tigit. Me li non, li amenn li lor ritm. Sante. Li dir li sante kan li donn azan, answit li pran kas pou donn azan. E sa ki mo'nn ti gete depi le debi, ki enn personn ki donn azan, nou pa pey li. Donk se sa reaksion de Ibn Umar radiyallahu anhu anver lapersonn ki finn dir li, ki sertennman mo kontan twa, me selman lakoz to pe fer enn kiksoz ki Leprofet inn interdi, li dir li, "Mwa, mo deteste twa lakoz Allah." Apartir de la, ser frer, nou pran enn pwin zordi. Kan mo dir enn, sa vedir parski li regroupe kalite de enn, selwi ki donn azan, enn muazzin. Premie, kouma nou dir, lakoz li vinn dan enn package, li atas avek tou ibadat. Li bizin enn mizilman. Li bizin enn mizilman. Lakoz sa nou dir li atas ar tou ibadat. Mem namaz, mem roza, et cetera. Demin, mo ena enn koleg, enn kamarad, li enn non-mizilman, li pe gard roza. Fode pa ou gagn linpresion ki sa roza la pe aksepte. Inposib. Enn non-mizilman, se enn non-mizilman. Pa get li par lemosion, get li par lalwa Allah. Inna dina indallahi l-Islam. Din, fason de fer ki pou et aksepte opre d'Allah, se Lislam. To vinn ar Islam avan, answit to vinn avek to bann bon aksion. Nou pran lexanp de Mère Teresa. Konbien bon linn fer? Me selman si linn mor lor sa ki linn mor, exsepte ki li ap rant dan Jannah. Inposib. E sa, fode pa nou ena dout. Ninport ki non-mizilman mor lor so krwayans, ou pa gagn drwa ena dout ki li pou al dan lanfer. Ou krwayans doute sa enn fwa la. Parski li pa pou kapav rant dan Jannah si li pa'nn krwar dan enn sel Allah. Pa gagn okenn dout ladan. Ki kalite bon dimoun li ti ete, ki kalite bon karakter, li kontan ede, ok, Allah pou rekonpans sa lor dunya. Me Jannah, pa kestion. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Surat Al-A'raf, "Inna alladhina kafaru wastakbaru an ayatina la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhulul jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat." Bann ki finn demanti mo bann verse, bann ki finn fer larogans avek li, laport lesiel zame pou ouver pou zot. E zame zot pou rant dan paradi osi lontan ki enn samo pa pas dan enn trou zegwi. Sa challenge ki Allah inn mete, frer. Nou pa pou kapav sanz sa zame. Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Osi lontan ki enn samo pa pas dan enn trou zegwi. Get ki Allah inn dir nou. Donk sa nou pa pou kapav sanz prinsip Allah, nou pa pou kapav dout li. Premie kondision dan tou ibadat, se al-Islam, li bizin mizilman. Deziem, se Sintespri. Vedir li bizin dimoun pa fou. Li bizin enn dimoun ki li ena tou so lespri, pou ki kan li pe prononse, li kone ki li pe prononse. Trwaziem, mo pe amenn li lor tou ibadat. Answit, nou vinn avek sa ki pou azan. Trwaziem lor bann ibadat, se laz de piberte. Se laz de piberte. Se kwa laz piberte? Touletan nou tande, laz piberte, laz piberte, li pankor atenn laz piberte. Ser frer, laz piberte, se pa enn sif. Dakor, nou dir li laz. Laz piberte, se bann sign ki vinn dan lekor enn zanfan, ki li swa garson oubien fi, pou montre ki linn sorti depi lanfan, linn vinn adolesan. Pou enn garson, li vinn kapav moustas, ti labarb, kanmem mo dire ti pwal, ti pwal, anba so lebra, oubien dan so parti prive. Plis ankor si li fer wet dream, sperm. Li ankor ti kalite, li ankor 9 an, si ou garson inn gagn ti moustas, ena seve anba, ena pwal anba so lebra, oubien dan so parti prive, oubien li dir ou, inn ariv li tel, tel kiksoz, li pa pe kone ki ete, savedir ou konpran ou, li fer wet dream, sa garson la inn fini rant dan ladolesans, so bann aksion fini koumans ekrir. Donk, de la, namaz obligatwar lor li, roza obligatwar lor li, tou lalwa din Allah obligatwar lor li. Pou enn fi, se parey, seve anba so lebra, dan so parti prive, oubien transformasion depi so lestoma. E katriem ki kler, se period de hayd. Kouma enn an, pa fode tou vini la, hein. Fode enn sel arive. Li koumans gagn seve anba so lebra, oke, mo tifi, to bizin koumans kouver aster. To finn atenn laz piberte. Me li ankor ena 8 an. Mem li ankor ena 6 an. Si enn parmi le sign inn aparet, eksepte ki to finn atenn laz de piberte. Donk, sa, li, antan ki enn paran, nou bizin konn li kifer, parski de la, aksion de nou zanfan koumans ekrir. Kapav nou, dan lepase, nou pa ti kone. Nou panse laz 12 an, ena paran panse kan li rant dan Form 1. Me lalwa la vinn avek lalwa lekol. Non, li kouma, li pa antour li. Li panse, parski nou dan nou latet, la mo zanfan inn vinn gran, se pe al gran lekol. Non, li pa atas ar laz, ni li atas avek ledikasion akademik. Li atas avek transformasion depi so lekor. Donk, trwaziem, apre ki nou finn get enn mizilman, li ena so lespri, trwaziem, se laz de piberte. Vedir nou bizin kone pa nou zanfan, me kouma nou pou konn sa? Nou fini koumans devlop enn konversasion avek li. Mwa, mo so papa, mo koz sa avek li. Si mwa, mo pa koz sa avek li, kisannla ki pou koz sa avek li? Mwa, so mama, mo koz avek mo tifi. Betty pou ariv enn laz, kot dan to parti prive, pou ariv sa, pou ariv sa. Pena non, frer, pa fer bann kiksoz kouma vinn tabou. Ayo pou al koz sa dan lakaz, letan enn lot pas par deryer koz sa avek li. Li fer lot la plis konfians ki nou lerla, frer. Donk, lamama fini amenn konversasion la avek so tifi, kouma ariv sa? Oke, demin to leve, to fer, to gard to roza. Sorry, kan to fini, to koumans gard to roza, lalwa la koumans vinn obligatwar lor twa. Sa trwa la, li rant dan tou bann ibadat. Tou ibadat. Me selman pou azan, si enn zanfan ena bann lezot regleman dan li, wi, li permet ki enn zanfan donn azan. Zis pou azan, si enn zanfan, vedir 7 an, 8 an, lor bann lezot kondision aplike lor li, eski enn zanfan kapav donn azan? Wi, ser frer, kifer? Parski hadith Maslama, Muhammad ibn Maslama, ki li dir nou, ki li ti debout imam. Kan bann sahaba dir li, "Ki laz to ti ena?" Li dir, "Mo ti ena 7 an." Li ti ena 7 an, li debout kom imam devan bann sahaba. Lefe ki inn donn li permisibilite dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou li debout kom imam, donk pou donn azan, li, awla, li ena plis priorite alor. Parski namaz vinn avan dan balans devan la. Donk, si li finn gagn lapermisibilite pou li donn azan, pou li debout kom imam a laz de 7 an, e li pa ti ankor atenn laz piberte, eksepte ki azan li, li permet, vedir demin kan ou fer enn sorti ant fami, ou garson avek ou, ou neve avek ou, dir li, "Donn azan to ema los." Ayo non, li tipti, li gagn drwa donn azan, donn li labitid la, frer. Ou kone kouma zoli demin, ou sorti an fami, ou garson pe donn azan? Kone kouma zoli demin, Ou'nn gagn masjid ki, alhamdulillah, bann la konpran, ou garson 8 an pe donn azan dan ou basti. Sa mama la, sa ler la, lakaz, li tann so garson pe donn azan dan masjid. Tou landrwa pe kone inn ariv ler, inn ariv ler namaz. Donk, sa se parmi bann regleman ki vini lor lapersonn.